Gwahoddwn bobl ifanc ar draws Cymru a'r byd. I uno gyda ni, i dderbyn ac i rannu neges eleni. Clywch a dathlwch y diolch a'r gobaith sydd yn ein lleisiau. Y diolch am y cyfleoedd sydd ym mhob agwedd o'n bywydau. Diolch! A'r gobaith y dylai'r cyfleoedd yma fod ar gael i bawb. Mae gan bawb lais. Ein gobaith yw fod gan bawb yr un cyfle i ddefnyddio eu llais.